nikho hin inam chungchang thu le gam idelnau chungchang thu ahin kaseidoh nom aumin, mipi ho jouse, lamkai ho hihen lang chuteng le mipi ho jouse, ana ngaisuh kei dingin kahin tem uvin ahi. Tulai a, tu phat laitah a, inam chungchang u, iboinau le chuteng le igam delnau chungchang a mipi tamtah lung-op kaina le mipi tamtah lunggel chu ipi ham tile adeh a WhatsApp ho ivetna ahijongle mipi tamtah hi lungdong le ahiloule lungkham in ium uvin, ilungdonnau le ilungkhamnau chu ipi ham iti ahile, inam u dinmun le igam u dinmun hi lamkai tamtah chuteng le anungjui tamtah in jong lungkhamna le lunggimnan inei jouvin. Hiche chu ipi ham iti ahile, tutua igam del u, SA idel u hi imu diu ham, imu lou diu ham, ti hi mipi tamtah lung-op kaina, lungboina ahin. Abang loi chun, kiphinna nasatah ibol uva, mipi kiphinna nasatah ibol lou uva, ahilou ahile, gal nasatah ikap lou uva ahile, hiche hi imu lou diu ahi, tia lunggel tamtah, WhatsApp dunga, ahiloule social media a sei tamtah imu uvin ahi. Ahinla tuni nikho hin kasopite ho, lamkai hihen lang mipi hijongle, eiho lunggel a chu India government hin hiche ithum u SA hi eipeh dinga hi ikinep u ahin. Henge, alangkhat a chu India government chun eipeh diu, ape ding chu India government chu ahi, SA imu diu chu. Ahivanga there is something behind. Ipi ham behind chu? Gam jouse, leiset chung pumpi thil jouse nei chu koi ham? Thil jouse neipa chu Pathen ahin, tuni nikho a hi aneipa Pathen chun ima jouse ahisah mo ahipon ahi. Tuni nikho a hi aneipa Pathen chu ibel uva, aneipa Pathen chu ama lungdei a chu ichon uva, ama a ikison uva, ama koma chu ithum teng ule, Pathen in ideipau chu eipeh diu ahibouvin ahi. Tuni nikho hin eimaho lunggel, eiho chihna le thepna in thil tamtah asei u hitin, kiphinna ijat bol u hitin, gal ijat kap u hitin, hinkho tampi chan u hitin, thi jong leu hen, ichung uva Pathen alunglhai louva ahile, imacha imu diu aumpon ahi kasopite ho. Hijeh chun tuni nikho hin Pathen in ipi asei a, Pathen in ipi tong dinga, ipi dinga eidei u ham ti pa hi, lamkai ho hihen lang, social organization leaders ho hihen lang, thingnoi lamkai hihen lang, chuteng le mipi ho jouse hijongle, hiche hi tuni nikho a hi ingaito phat u ahitai ti hi kaseidoh nom in ahi kasopite ho. Hijeh chun tuni nikho a eiho hi India government hin SA eipeh dinga ikinep jing u ahin, themkhat ahung boi teng le, o, hiti ibol lou uva le eipeh lou diu, hiti ichon lou uva le eipeh lou diu, lamkai ho i-oimo uvin, eiho iki-oimo to uvin, area area in, hichelang area ho ahiti tauve, imacha abol pouve ti, amun jousen iki-oimo to uvin ahi. Hiche chu eiho mihem lunggel bou ahi ahi. Ahin tuni nikho hin kasopite ho, athupi khat seh bou aumin ahi. Vannoi pumpi nei a le ima jouse bol thei Pathen chu tuni nikho a ihou u Pathen hi ahi ahi. Hijeh chun Pathen in ipi dinga, ipi bol dinga eidei uvam, Pathen kom bel u hitin, lamkai hon jong, social organization leaders hon jong Pathen kom bel u hitin, MLA hon jong Pathen kom bel u hitin, nam lamkai hon jong Pathen kom bel u hitin, thingnoi hon jong Pathen kom bel u hitin, mipi hon jong Pathen kom bel u hitin, Pathen kom ahin, Pathen in ipi eibolsah nom u ham, Pathen kom bel leu hen, ithilgo, ithilgel ho jouse hi aumsa ahi kati nom u ahi. Hijeh chun kasopite ho, tuni nikho hin eima cheh jong kisutheng u hitin, igamsung u jong sutheng u hitin, Pathen kom bel leu hen, ilunggel u hi SA katipoi, UT state jong katipoi, country hijongle Pathen in eipeh diu ahi. Kasopite ho, tunin ve uvin, Burma aboiyin, Bangladesh aboiyin, India, Manipur aboijin ahi. Hiche gam ho jouse toupha chu koi ham, Kukite ahin ahi. Tuni nikho a hi Pathen lungdei, ama lunglam ihol uva, ama thu a bou, aman ipi bol dinga eidei u ham ti chu ijot teng ule, ama kom ibel teng ule, country jong abaisa ahi sopite ho. Ase, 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 state se, ase, i lung uva um nalai ham? Hiche neocha khat India sunga i um nom nalai ham, ka sopite ho? Hijeh chun tuni nikho hin India government koma i kinep jing lai uva hi imacha i mu diu um pon ahi. Pathen kom in kinem u hite kati nom in ahi. Sopite ho, i khahdoh u phat u hitan ahi, khangdoh tau hite ka sopite ho. Ipi dinga tuni chan geiya i mut nalai u ham? Leiset chunga i Pathen hou hi tonsotna lhagao a ding seh seh ahipon, tahsa a dinga jong hi, lhagao a dinga Pathen i hou teng uleh tahsa a jong Pathen in phatthei i boh thotho diu ahi hi. Bible a ipi kisei am? Amasan ama gam le chonphatna hol masa uvin, hiche nunga jong chu adang jouse na kipeh ve diu ahi, atin ahi. Van gam lhunna dinga Pathen dihtah chu i hou uva, ama i kisem thah uva, penthahna dihtah i nei teng uleh, ama lungdei i bol teng uleh, tahsa jenga jong Pathen in phatthei i boh diu, gam le go jong Pathen in eipeh diu ahi ti hi i tahsan u ngai in ahi. Tuni nikhon Pathen in eikou nau hi tahsan tau hite ka sopite ho, lunghei tau hite kati nom in ahi. Tuni nikho a i gamsung uva ipi jeh a kani lei tamtah i bol nalai uva, ahilouva ahile lou le ai tamtah i kivei nalai uva, thingnoi hihen, ahilouva ahile civil mi hihen, social organization leaders lamkai tamtah hon jong hiche ho hi i support jing uva, aguh guh a sum muna dinga hitia hi na i toh jing nalai u ham, ka sopite ho? Pathen kom i bel uva, ama lungdei a i chon uva, ama lungdei ipi ham ti i het uva, ama i um tokah se uva hi, ipi sei u hitin, ijat kiphinna nei u hitin, ijat in mipin kiphin u hitin, gal kap u hitin, ipi bol jong leu hen, Pathen alung alhai lou uva le i mu diu khatcha um pon ahi, ka sopite ho. Amavang tuni nikho a hi, nam lamkai hihen, social organization leaders ho hihen lang, mipi hijongle, i bonchauva hi, hou lamkai ho hihen lang, pastor, reverend koi hihen lang, mipi hijongle, i bonchauva hi Pathen i bel uva, i gamsung kisuhtheng uva, eiho i kisuhtheng uva, Pathen koma ama lungdei chu i hol teng uleh, vannoiya country hijongle Pathen in eipeh diu. SA maimai hilouva, country, UT state maimai hilouva, country jong Pathen in eipeh thei u ahi ti pa hi i tahsan uva ama kom i bel tah diuvin. Tuni nikho hin ka nam pumpi lamkai ho hen lang, nungjui ho, mipi ho jouse hengin, appeal ka bol nom in, ka hin sei nom in ahi, ka sopite ho. Hijeh chun i dinmun ho hi pohnat um mama e. Hijeh chun ape thei pa Pathen chu bel tau hite kati ahi, ka sopite ho. Eiho hatna le eiho bol theina i kisun uva, lamkai thanop mana eiho deidan dan a, kei thaneina a, kei hiti ti lamkai ka pan a, hiche ka bol jeh a, hiche soh, hiche kilolhing ahi ti ding lunggel ahilouva ahile, hiche eiho thaneina le bol theina a gam mu ding iti lai seuva i mu diu khatcha um pon ahi, ka sopite ho. Pathen koma kisunem in ama kom bel tau hite ti hi tuni nikho a nam lamkai ho hihen lang, thingnoi lamkai hihen lang, social organization lamkai hihen lang, MLA hihen lang, mipi ho jouse, Kuki chate ho jouse koma appeal ka bol nom le ka hin tem nom na hi, lungset tah in hiche video ve jouse in phatechan i lung u gel u hitin, Pathen koma kipelut u hitin, eima kisutheng u hitin, i gamsung u jong sutheng u hitin, Pathen koma, Pathen lungdei in um tau hite ti hi achaina pen a, keima mimol pen hijongle, i gamsung u ka pohnat le i dinmun ho hi ka pohnat jal a ka hin sei ahin. Tuni nikho a hi Pathen koma kinepna tilou, Pathen koma Pathen in eipeh tilou a chu, tuni nikho a hi eima thaneina le bol theina a i mu diu khatcha um poi ti hi ka mudoh jal le ka het jal a nampi koma appeal kan bol ahin, seikhel seival ma kingaidam u hitin, Pathen koma kipelut tau hite ti hi achaina pen a kan sei ahi.